Ӕппӕтадӕмон ӕфсӕддон-техникон форум ацӕудзӕн Цӕгат Ирыстоны дыууын ӕвдӕмӕй дыууын фарӕстӕм августмӕ. Наукон-техникон ӕнтыстдзинӕдтӕ равдисынӕн форум «Армия-2021» у хорз фадат. Мадзалы сӕйраг хӕс у Уӕрӕсейы ӕфсады хъомыс равдисын. Техникӕйы равдыст уыдзӕн ДОСААФ-ы аэродромы Джызӕлы. Сӕрмагонд фӕзуаты фенӕн уыдзӕн Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ӕфсӕддон техникӕ дӕр, хӕцӕнгарзы экспозици, Равдыст ӕмӕ стендтӕ бабӕрӕг кӕнӕн уыдзӕн райсомы дӕс сахатӕй изӕры цыппар сахатмӕ. Уымӕй уӕлдай Архонкӕйы фӕзилӕнӕй аэродроммӕ лӕвар цӕудзӕн ӕхсӕнадон транспорт. Программӕйы кӕронбӕттӕны мадзаларазджытӕ барӕсугъд кӕндзысты танковый вальс кӕй хонынц, уымӕй. Мы хотели бы пригласить каждого жителя республики. На этих площадках будут показано сильнейшее взаимодействие армии и всей промышленности, если можно так сказать, республики. Мы с вами посмотрим эту технику и личный состав в действии. Э, будут очень интересные моменты показаны. Это и десантирование, это и применение различного вида вооружения. Будут представлены различного рода спортивные и массовые мероприятия. И эти мероприятия, спортивные и массовые мероприятия, они будут, э, постараемся затронуть абсолютно все возраста нашей жизни. Санитарон домӕнтӕ кӕй фӕкарздӕр сты, уымӕ гӕсгӕ полигоны ӕххӕст кӕндзысты социалон дистанци. Бацӕуыны форум архайджытӕн бацӕуыны форумы архайджытӕн дӕтдзысты хи хъахъхъӕнынӕн фӕрӕзтӕ. Мадзал цӕудзӕн Уӕрӕсейы ӕндӕр регионты дӕр. Цӕгат Ирыстоны ацӕудзӕн ныр дыккаг хатт.